bahin han mga tawo, sugad han mga panhitabo ha kada sulok nga lugar. Sulod ha Samar, Leyte, upod an Biliran, kami an Manuruma, kami an Manuruma. Pagmantao, pagmata, pamuhay-buhay kada nila. Pupukawon namon kamo, batianon nga istorya. Pagkitao, pagkita, an maanyag nga pasalida. Agod masayod kamo han maupay nga balita. Kami an Manuruma, bahin han mga tawo, sugad han mga panhitabo ha kada sulok nga lugar. Sulod ha Samar, Leyte, upod an Biliran, kami an Manuruma, kami an Manuruma. Hi Jerby Santo in usa nga disc jockey ukon DJ han 99.1 iFM. Kaapig gihapon hiya han banda nga Campo Santo. Dida pa man han iya kabataan, nahiligan na ni Jerby an pagsinurat hin mga kanta. Most probably the very first Waray song I did was Hipusan Kahadlok. I was still with Reign Eternal then. I was still with Reign Eternal. And I was around 17. 17. Oh, 18, yeah, 18. I was 18. An nasabi nga kanta nga Hipusa an Kahadlok in ginsurat ni Jerby han panahon nga nakanhi ha aton nasod an mga base militar han mga Amerikano. So, nagbulig man ako han mass movement. So, dako ito nga butang. So, an Hipusa was, hipusa an kahadlok, igawas ha tama nga panahon, ipakita an kaisog, hipusa ha tama nga panahon. Bagan guerrilla warfare, actually. Pero, bagan amo iton tema han kanta. Amo hiya. So, it was about to keep on with the hope. Padayon la kay, in a way, and then, makakaabot gihapon an kaupayan para ha tanan. Dako an pagparayo ngan pagrespeto ni Jerby han tulo nga mga batikan nga mga writers dinhi ha aton dapit nga nabuhi han naglabay nga mga katuigan. Also, the writings of Iluminado Lucente, yeah, Macabenta, Eduardo Macabenta, De Vayra, these poets are really great, are really good. I really don't know why young kids are not into them. Ngani ginkumpara ni Jerby an kalidad han hini nga mga writers dinhi ha aton dapit ngadto han iba liwat nga mga writers ha iba nga parte han kalibutan. Gihapon. Pero it is important for them to know that there were these poets at the turn of the century making a difference. Nga diri la hira nga Waray la hira nga poets. Waray hira nga poets, pero an ira pursuits, cosmopolitan. Kay makukumpare mo trabaho nira, kon kikitaon mo gud, nagtutuon ka gud hin literature, makikita mo trabaho nira, ngan mga poems nga nagawas at that time, nga mga sikat gihapon yana. Di man dako difference. In fact, waray man gud ngani dako nga disparity. They were as good, in fact, even better. May-ada nahunahunaan hi Jerby Santo nga pamaagi kon tipaunano han gobyerno mabubuligan ngan mapapauswag an mga lokal nga mga kompositor dinhi ha aton dapit. Be a bill ha Congress that would institute a media center for each town wherein young people or artists who wants to use can use it for free or for a minimal fee. Pwede hiya self-liquidating. Makasusustain hiya. Samtang kilal-on naton an usa pa nga lokal nga kompositor dinhi ha aton dapit ha ngaran ni Mano Nestor De Vayra. Hi Mano Nestor De Vayra, nga 48 anyos, in amo an project coordinator han usa nga NGO ukon non-government organization, an People's Ment ukon People's Movement for Empowerment and Development. Hiya gihapon an kompositor han pipira nga mga liniti Samarnon nga mga kanta han grupo nga Rara Rousers, usa nga community-based singing group han bungto han Palo, Leyte. Just that, iton Winaray, nasiring ako, may-ada onomatopoeic character it iya lengguwahe, it makes it easier for me to compose and to play with the words, with the lyrics, so that it sounds, waray pa music, di pa nalalapatan hin music, nagawas it music ha iya because it sounds like how it should sound kun lalapatan na music. Lyrics pa la, kun waray, makuan na, musical na hiya. An kanta nga Nabalintong Nabaliskad in amo an giunahi nga kanta nga Liniti Samarnon nga gin-compose ni Mano Nestor. Sumala pa kan Mano Nestor, may-ada pipira nga mga tawo nga nakaimpluwensya ha iya han pagiging mahilig ha musika. Gindugang pa ni Mano Nestor nga mas masayon an pagsurat hin mga kanta ha Liniti Samarnon kumpara han iba nga mga hinaknan. So, I think that can inspire other composers ha Winaray nga I find it easier to, ano, in Winaray. Although, of course, if you are using your own language, mas tikang kasingkasing. Itong composing is from the heart. It's not from the structure that you learn from the forms, or ganyan-ganyan, mga syllabication, no? Kumbaga, mas masayon kun kalugaringon nga lengguwahe. Ginpabati ha amon ni Mano Nestor an pipira nga linya han iya paborito nga kanta nga iya ginngaranan Nabalintong Nabaliskad. Baliskad na sumikad, natirikis, hinadasmag, natuwad. Ini nulitaw, bisan tuyo nin gwapo, kun naparayaw, nahuram katuyaw. Nailupag, binuwa, hinambog, magaga, panguya, panguwat, pagpiniraw. Iday, you and you alone, my only love, makes me high. For you, I am ready to die, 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 die. Ready to give away everything. Just like. Samtang may iginbilin ha amon hi Mano Nestor nga sagdon ngadto han mga kabataan nga gusto maging kompositor ha tiarabot nga mga adlaw. Hira ma-inhibited. Ini an kuan dinhi kay right away na-inhibited na an chances for kuan. Ayaw niyo hunahunaa iton commercial value hito. Ayaw niyo hunahunaa iton kasikatan later nga idudurot hit nga kuan, hit nga imo kanta. Just try. Bis ano nga tono, just try. Basta kay tikang dida ha imo kasingkasing. Kay ma-pick up, waray sinikat nga kanta nga ginkomposo para sumikat. Waray nagin commercial nga kanta nga ginkomposo basically para maging komersyal nga kuan. Somehow, it starts from your message. Oh. Nagkamay-ada kami higayon nga makahimangraw han usa nga mga kaapi han Rara Rousers ha ngaran ni Jasper Sudario. Sumala pa kan Jasper, mas na-appreciate niya an mga Liniti Samaron nga mga kanta han iya pagbulig han hini nga grupo nga Rara Rousers. Para han mga kaedad ni Jasper, may-ada hiya maisasagdon ha iyo kabahin han pagkarawat han mga Liniti Samarnon nga mga kanta. Mga kabataan, siguro, diri magparayo ngadto nga mga Western music, ma-inspired ba kita? Ada ha, mga kuan, makikita na naton na waray music, kuan, kaupay it music. Thank you.